Konfucije je rekao, ako nađeš posao koji te veseli, nećeš raditi jedan dan u životu. Mene dan danas drži to što se igram. Ja se nisam igrao u djetinjstvu i se igram cijeli život i mislim da je to puno bolja opcija nego da sam se igrao u djetinjstvu pa da sam ozbiljan cijeli život. Njemci su dolazili s prvim takvima, a ja sam pravo stakla. I uvijek sam znao da će dati onako nešto para. Sad da ću biti ja jedan dan koji ću voziti Porschea i da će se zvat po meni, to nisam mogao zamisliti nikad. Pa moje, macanje. Ja sam htio najnoviji model, to je bio električni. I onda kad su mi rekli da ima 400 konja, da u principu u gradu nemaš nikakve razlike. U gradu ima najveći moment, da se jedno moraš priviknuti, ideš na neke dulje ture, da moraš planirati putovanje, ali zato imaš tu planjar. Što se tiče punjenja i svega, ako ne puniš doma, sve je tu u privesku. Dakle, sve nosiš. Sa priveskom ništa ne plaćaš, samo se prikačiš. Tu u susjedstvu imam brzi punjač, dođem, za 10 minuta je on pun. Dakle, dođeš na posao, staviš ga, za 10 minuta je pun ako negdje juriš. Moj prvi Macan samo je bio sivi, odnosno Macan. Otac se zove Macan, još nismo Macan. Ja sam s onim starim napravio 110, ali ja ni ovoga ne štedim, ja sam u nekih godinu i po 30.000 napravio. Pa auto da se vozi, ne? Struja, benzinac, ja vozim jednako. Ti sreću moraš uloviti, a kako je uloviš je tako da svaki dan radiš ono najbolje što želiš, što te veseli, zato se spremaš i onda kad dođe prilika ćeš je zgrabiti. Ne smijete se nikad mjeriti prema drugima, dakle po čemu sam ja uspješan ako vozim Macana? Ako me to veseli, onda je to uspjeh, a nisam uspješan zato što vozim Macana. A mogu ga voziti zato što sam uspješan. To vam je uvijek strast. Ako nema strasti za posao koji radite, i strast iznad želja. To je ali jedno s drugim povezano. Onaj koji je strasten, taj kopa, taj ga zanima. Ali ta neka ideja, ona iskra koja vam dođe i zbog koje vi osjetite, danas sam rasturio, onda je to. Za uspjeh ti moraš naći strast, pa na tome raditi, onda ti dođe sreća i onda dođe uspjeh nakon svega.